الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد بعد المسلمون نألة لا لا سبحانه وتعالى أن انكسل كلا لبال محمد صلى الله عليه وآله وسلم mbali be konton na mbe ala talla danil, danila alama ala talla bulala mbe bulala mantabenjool kono na diino to aniŋna duniya to wo be naka na kerker kerekereta miŋ kama wo la ma yankuba itali banko ka a leñininkaroti tembo miŋ naka karanta baa nyinin ka mislimo la mi la lon ko aka alasooki kuwo ti andu ko mislimo le maati aka ka dolomin aka, dolo aka ka karanta ba nyininka ninka o misili la ola bi nyamin na jabi owa bundato wole mu mi maasai boleti o warata misili mu ya lonko aka alasa okin ninyin junubu balula dolomin abi junubu bale konu jenu abi junubu kono fulan kafiya. abi junubu ballel kono bara atele fan warata junubol beete dolomin minna jenala faniyafolaalu ñulu muy moy e be mi junubol timi warata de bari moomin ka fulankafu alama akata ta bato ah wallahi walla junubo warata ñulu beete ñul bemi junubu baallel ti bari junubomin munta ko ya kaburu bato mi junuboltmi mi ya lonko ni moman tubakono fo sayaya ya tarakon alabika kafar inna innaallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun dalika liman yasha alako abika kafaro ke moomoyi ifata fulan fulankafuya junubo kono abika kafariya bar bari junubo a warata ñawo nyandi misilimo fata kono alasa de dolo mi junubu Baleti, nan ita ta faiƙatan ko a Talmud junubu ba mati ka tunimo dolomin asirata, yă kukulon a kafiyake a si Fulonkafiya ke, a si Jenoke, a si asi tumando a si mo fanfano, adina safen kallofana fila safen fanofana. Wulatunnan, misilimu ika ming, ibi dolo aniŋ junubu kuwo mume bee ala ye a haram yandi misili misilimo ñanta miŋ loŋ nam badiŋolu iñanta lon na ko yitemi moo le ti miya alatalla ye yamarile i baarolele bi je ñanta min kela ala talla ye fatandi baarolele bi je mili ko lon ko nyanta ñanta fala wala ni koye toña le miti a junubo warata a doyata nyande ñandi mo nyanta borla kuŋ kabo le ka bo katun fenman misilimo halaki fenman misilimo tora ala duniya balu kono anin kata fo ala ko balu kono waatomin naa damma banko juruma kanje anin fo watomin naabe willodla ba afta aberka waaaajblubaka a waa amara ko mba amaak flabr ara wol iuao fenma misilimo nafaje Fa labarakin domin a wato muslimu Musulmi silan alala, ala soko be jamfala a jamfala ma makon Ye sabari, sabaromu ku sabalati, sabar albato kan a kwaliyatan yawon yandin, isa ka janfa junubu ku Isabari ka janfa, millati kan koli ya kwolo, na salullaha afu wa afiya. bari misilmo ñanta hakkilo tulabaak andum a jamano a siyata misilime jenela musilime dolomin na misilimo fulankafiyawo janjante kono falabamole be kaa tola ko fulankafiya lam i ka fon kata kaburu juurole kaburu kontoo amunte fe alabatole mu bari kaburu kontoo doobi je woma womae womanke alabatu de toña ka ta kaburo kata je k kaburo juura kiila e molu yamaralali Kata kan hakilo bulande sayalale isa a na alabato su siya, barin tulla kaburu juro dole man ke fena fena ka kaburu bato, to, an nun kaburu ba to ya mera ku juma da kaburo lemu, kata ba hannun kila la kaburo ni ta je ka kila da sallallahu alaihi wa wa sallam Kila na munan duniya bula mun yanta konton na yamina ta kona wa misil ka futala da Assalamu alayka ya rasulallah Ika kila konton, annun kabro ni ta ta min fola, Assalamu alaykum ya min diyari kaumin minal mu’amin ina in lakum wa kuma la’aikun, nas kiisoobaale atol korda mumunetiolu naadiyaata ala mfanaali ba ali tarala ñiŋ kaburoo kono le m be ala talla daani la naali bee mantaabeŋo la aniŋ ala talla yamfoola abe naata sataroo nasal lakum lana wa lakum lmagfira a keeta feo fe manta le fo ka alla daani misili mul aljam fa kaburubato la junubol bee warama kaburubatoba konole alani mo fata kono fulankafiyal abe ka kafar yet nii fata kono iman yeta kaburo kabr jeto ka kawando so te sotoearbar barakat. ka ta kafoñimomoñima ala kaburo kadani, bi, ka dani ka kenyoru bi kala kaburo banko lu bi kata ke kuwala ka ka turnawurati kake, kake din ñinindawo ti oñon jalam batu kule ɓe kerum duniya kono andum biya be fari misilme kunda aka, aka, aka ka kuyatabake wallahi bi londo londola yurwa sunna londo la yurwa duniya kono a warata bari bile fana tambita naaneola dula dol to dula, dula jama to duniya kono kaburu bato moo tata kaburo te kaburu banko bi be itemi kaburubatula letitei ite ite uh, jalam batula min be wulo kono be kanyantale jalam ite kabi wulo kono abi okaaewuo kaej amalo ka famile ko e ka fami ya lok mushrikino le mate ini be ko te kilono hanni ka saliko jamin gelle kon hanni te laju ila salwo be ka ke al kaba jamin onat kon banko ka bi annu hanni banko bi kabru hanna be mujmal la kabru mo itim fulan ka fa nafa fa fen alal min nafalat atel torala wato Musulmon aljamfawola, An in ba din makamin yin inka, abi abidandin, ni mo miya kaltebe yayin barol ke fenwafen tekan sanyi wali me alama. sai alama. alqur'ano Kuranokonoko, Kul ya ibadiyar asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allah ya <Clayani> jami'a. <static> innahu huwal ghafurur rahim, Kila lafin na yako, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. miliya lonko, Ila na tambi ta ala tallala nemo la, ɗin da ka kafari, ya tubin ma, ɗin da mai tubi lamansu mai latubo mutane man, annun kekan mansu alin alama. nin tuube ta nga tuubo yandi ala ba muta junubo warata nyaawnya hana keta fulan kafu junubo hana keta kaburu batu junubo leti ni tubita tubo sartomi sarto mi minti kaburu bato tankundi yela hidota ale ta bato la kotek wole mu ntita kaburo to ngaji kon kaburo kan na kan tora kaburo ma fan motoran wala. wala ikata kaburo to kame kawandi ifamma kon fana bi na laban na jannin sima ya ta nyawo nyandin nyim banko mi kunun na bi tika tika la nyim biya fila banko kon mun bi laban na walatu wala, wala na kontun diro ka inna insha allahu bikum lahiqun nadiyata alai wa nadia alami wa alabatu la famma jiyo kon bari mo be danke ni ata fa banko walin fu bade ni la ma la mani da so ni me bade wato be fa kolon koto na almalen be woto misili mo laale tuubi ali kabur bula misili mo laal al bula misili mo al bula misili mo tuubi bula misili mo tuubi ali riba bula mbele mo ko min tuubu ila jami'an ayyuhal mu'minun ali belem tew al tuubi atul mu'minun ali ya mar wala qur'an ko tuubu ila jami'an ayyuhal mu'minun alin be ya alakan wati wata nin qurana kulo kal nyati lona kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha <muchas> yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim atul miyalon kal junubo nyuru juruma nyokan kasapila sapikan kal kalab junubo ku junubo lan isale ni ba ka wotol a jalan batun tan a kawur batun tan a kurun fayin tan a fani a fon tan a wani na ku bale kon yani ba so ala ko keta nyawo nyandal kana jikilate ala la bala fala ana la ne wallahi ni ngani yota bi nga bulale Aman jare te sari mola a bai nin ala talla mala te wakilo te fan kabobila kabo bila n te dolo min na

diinati je mi ye lon ko biitiloo to a khristan diinante aliyahudi diinante komi itolla landiro i la fahamol be nyami a a jalambatu diinanteŋ miŋ ye otanka, danta a kay musu jamaañino dandi kommi islaamo ye dandi misilimolu ñaai mu na misilimo ti wakkile musool ñini fo musu naani ye ñaatoo tanka bari i danta musu kilinna aya tara musu jenalaal miŋ be wala duniya kon kono nyinti dino dun nata ke mako ke nya to tank alin na tobe mba di wulo alin natubi, komin alayya mar tubu jami'an be tobe ya be le mutu alquran wala fa ayyuhal mu'minun atul mu'minun ken dol bal be tobe kata alakan wo tobe wala mu wakilo ta ka insha allah ha musukar dinga kanu longa tanga futo ngakuru wasanga ko nga futo sitte hannabi ke lanna musunani njamolati nga, nga futo sitte

Ika ka sante tulu ɲiman ma ala a ji ila ala ɲya u diino man kawai duniya balu o detan di mola bari se ta nola mu doro ala fita doro ka albula ɲi marasarokono nba dengulu ala ko nga ala ali ala nkana jikilate ala ne mola nkana jikilate ala ne mola alim be la mu nga alaya ala la bunda Anala jongol tema nan kuntu fɛrɛn ni yobo ni nin, jurebo koroma. walla jannin tilobe fintlan en tilobe fintlan kabo til yima fam ni ke tubo bunda kabur kabur bato bula alta kaburo konton ale kawandi ale kabur banko landi ale fure dano Ima bula imali nafa fen fen na kaburo kon wo bi sulari tele nafa nol ate nafa fen fen ali nyin sirkan to bula ali bo moriya jube rola albo sibo bambalola misli moliye albi ka fenne fono mi ko to sabata ale ali murnan dino kan nyinne be be na duniya banu ko yuruwa yuru wasitano ali nga nyin korotelu landi nga tubi wa ila allah jami'an ayyuhal mu'minun ala yal kumandi ako amal kumani fa fa ayyuhal mu'minatul mu'minun ali tubi o man jareta momoya U aminin ta ala talladan ma te molati fannason ya da minti ta tubola misalin me ya kuno kuube min soniya to nan tubote a tu ta don alaman ta dawo don ka man jarete fankan kula ni da do sai te mi ko jiedete te mole len di mole nin kuriyalon tumata te bunya sotona hani toumita duniyawa fanorin wi sa ni ne ta banku do ta sije la dino muta je dino janjande ni ya nan kon besila na sa te min ton jang aku jama ketambulu nabaa ku jakalwobanko bulu itaa dulaa do to etaa sii je ardullahi wasia wa ala fo na banko yuru watale ni i dulaa doo dotatabulu uuta yita a dula o o e diinoo yes, wa e je ia min tutaje yi wakilo ke misilima ka bambandi ka kayroo bundaa ylmoolu ye kamoolu maakoy kataraoolu a kwo o i be la bula on sendima ibiri ba do la bula molula kunafulu kuna wa in tubutum falakum ruusu amwalikum la tadlimuna wala tudlamun nali tubita lila na ali wandi ribal al sendima anyon junu bolti bannam badi wala misil wa sita tubi alama ala talla tubu bunda be allahumma tub alayna innaka anta tawwabur rahim واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك المخلصين المخلصين الصالحين المقربين الطيبين الطاهرين العالمين الراسخين في العلم الربانيين القائمين بالقسط الحافظين كتابك وسنن نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم الوارثين بجنتك الفردوس الأعلى اللهم امين وصل وسلم على حبيبنا ونبينا وسيدنا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعه باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين